Luego aquí les he puesto las ventosas orofaciales. Son unas ventosas que favorecen la movilización de la piel y tejidos, movilizan y estiran la fascia y así equilibran la tensión que tenemos de los tejidos y mejora la oxigenación de esta parte de la musculatura. Me gusta mucho para drenar senos nasales y paranasales, principalmente nasales, antes de aplicar el cross tape. Es decir, primero dreno senos nasales y aplico cross tape después. Y luego, pues para trabajar orbicular del labio, bucinador, para toda la parte de la musculatura orofacial, para equilibrar un poco la tensión que tenemos en esos tejidos y mejoramos un poco esa movilización de la piel. Lo utilizo no en todos los casos, pero como apoyo, como terapia, como tratamiento complementario, ¿vale? Luego tenemos la crioterapia, ¿vale? Tenemos estas esferas, por ejemplo, que vemos aquí, estos son pipetas. Yo lo que hago es, las pongo en el congelador, o las esferas que dentro ya tienen agua, las pongo en el congelador, o las pipetas donde congelo agua dentro. Podemos realizar el tratamiento de la técnica complementaria en la zona que nosotros queramos, ya sea musculatura orofacial o parte de cuello, ¿vale? Utilizando para el trabajo de la musculatura. Crioterapia para frío, por lo tanto vamos a provocar la contracción del músculo. Normalmente extraoral, sobre todo cuello, esferas, y pipetas intraoral para trabajar pilares faríngeos, para trabajar paladar, para trabajar lengua. Entonces utilizo las pipetas con agua congelada.